The tori as e take happen last night for Anambra, Awka, the state capital. As gunmen attack B Division and INEC office for Awka. So this morning, BBC Pidgin dey ground. Dey ascertain information as the thing take happen. As police top personnel dey ground, dey assess level of damage for their division. The CP, Anambra Command, never dey ground, but officers wey no gree news people enter say everybody go dey outside until CP arrive. I'm not part of you. From outside where we dey, we dey ask people as e take happen. The attack happen around 14 minutes after 8 as the boys attack the station. As they attack the station finish, B Division, Awka, dey close to INEC office. Na im dey waka jejely from B Division enter INEC office, go attack am too. We go still go INEC office show una as e take happen last night. We never confirm if anybody die, but from wetin we dey see from where we tanda, we notice say the station frontage and inside burn burn. Some observers tell yarn us, follow us talk say they stop them for road. Some of the cars wey they stop, bullet open one car. We go try show una as e take happen. The bullet open the car, hit the man for leg. Na im the man fall enter gutter. Na gutter im dey till this morning. Im call im people, they come carry am comot. Behind na the cars wey dey stop. Make I show, make I try see if I go reach. The owner of this car, na him dey first stop. They tell am make him comot run. As the motor wey dey behind am wan turn, na him dey fire the guy for leg. Na for here the second motor wey dey shoot the owner for leg enter. Na here him dey till morning before him people come carry am. Na the second Sienna wey dey shoot. Na the second Sienna wey dey attack, but the owner no die as he just enter. Like that, people wey dey im back begin dey run, dey jam jam themselves. People just gather for the domot, dey ask as e take happen. Some of the people wey get the car as e take happen dey on ground, dey narrate as e take happen. But we never hear from the police parrot for Anambra, DSP Ikenga. As him tell us say the CP go still come, the CP go still come see, visit the station, and only then they go allow newsmen enter. And na the CP go use him mouth talk as e take happen, wetin happen, and the level of damage. Because now people just dey waka one corner dey pass. Police no gree make anybody come close if you no be officer. Make we reach INEC headquarters, make we see as e dey take happen for that side too. We go bring una tori as e take happen last night.